Buwan naman ang report, halip po dyan sa lawas. Kaiba mga tugang and Mega Force Patrol. Nasa linya po si Paring Alar Mario sa Dagdag na Bareta. Ngayon pong Miyerkules Santo, Ofit sa 27 na mga tugang kanbula na Marso. Paring Al, good morning, come in. Good morning, Paring Al. Yes, go ahead. Miyerkules Santo, preparado na ang mga ipoprosesyon na Santa Santo o mga paso sa kada parokya. Klararata sana palaan. So, pigsabi ta kasudma na tarong sakong bagas hali kay Congressman Joey Salceda para sa mga tama na paso si 25 kilos man sanang bagas pala nito. Abunado si may kapitan na City Councilor Mila Mal. May maabunar pa lang kayo. Natang sabi nga ni pwedeng ni Al ngaya sarong sakay niya so iba kayo ni 25 kilos man sana. Agreak sa barkada ta dyan sa Marquez. 25 kilos man sana. Oh, at least mas keeper yan igwa lamang ki ayuda si Kong Joey, di ba? Importante may ayuda lamang na pwedeng makatuwang sa pagsurusap na lamang maka-augment lamang. Yes, oho. Konsumo mga pagataman kay Santo tama yan. Bueno, okay. So ito mga agian kang prosesyon, apresyado taan efforts dyan kan mga sangguniang kabataan sa barangay 14, Ilawod, Albay District. Nagpararilinig, pigpira-pirinturahan sa gilid kan Tinampo. Mabuhay ang SK sa 14. Digdi sa parokya kan Taisan Bade, malibot man ko niya na aga o maghapon ang mga disipulos sa harong-harong. Yan ini naka-schedule sa barangay Mariawa. Alin na sindadigdi sa Maslog, sinumapon kaso hapon. Parte ini sa pagpagiramdom sa mga residentes na sima na santa na agad kan simbahan at napakisumaro kan mga tao sa sakripisyo at sa tuyang kagurangnan sa mga panahon na ini. Asin pinaka-importante ang napagpangadji, lalo na ang pagkumpisal, napanagos yan pigapangapunan kan simbahan. At yan na hapon, may novena naman para kay mahal na ina, Mother of Perpetual Help, Miyerkules, alas 5 yan, digdi sa Taisan Church. Susundan yan kan misa ni Father Rex Arjona. Sa aga, Webe Santo, highlights. Alas 5 nin hapon ang misa kanuring pamanggi o ang pag-anaw. Pagkatapos ang vigil naman kan mga barangay, schedule ang Mariawa, Maslog, Gumapon, Taisan, as inibaybapang grupo kan mga taga-simbahan. Sagot iyan, matangang banggi, Webes, opinion sa Gabos na gusto mag-vigil, mga G, dyan sa simbahan kan Taisan. Pagdirni Santo, 7 palabras asin na prosesyon agad kan simbahan an kooperasyon kan Gabos. Mm-hmm. Yan tabi pa rin ang mga bongkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alar Mario, DCG. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5.25 na oras mga tugang sa DCGB. O i-text na po ang mga birthday greetings natin. Ha? Tugang ang mga dramang pangmahal na aldaw di po sa DCGD. Hatod sa inyo ni Engineer Cookie in Isa Robles. Yan, ha? So, madadagunin doon mga drama. Sabi, dyan po sa, ano yan, sa tuya na kapalibutan. Ha? So, may mga birthday po dyan. Happy birthday. Good morning, Tabi. Happy 13th birthday kay Micaela Fatima Negrete. Happy birthday. Have a blessed Wednesday po sa Gabon. Sabi ni Kuya Jonas Rosal. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa kuyang tugang na si Kuya Roddy. Happy birthday po sa Kaindo. Alright.
Walang pangalan konsisay ang nag-greet. Anyway, sige po. Good morning, Tabi, sa mga birthday celebrants natin. Ngunyan pong aldaw din. Ha? Sige po. O, de, sandali lang tam. Ilingon ta daw sa tuyang mga mensahe in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. CITBP, dyan na sa nakita magiging proud as a Filipino. Siguro, wara ng iba. Anong ining tinik? Ay, kasubagong atabo nag-send key. Message si Noel na Manalo. At atabon ini mag... Atabon ini palan magmata. Atabon palan si... Canwell, magmata. Happy, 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 happy birthday, Tabi. Ano to? Happy birthday. May pagun ako birthday. May pigsin sa kuya na magiging proud. Diyan na sa nangyay ito, magiging proud as Filipino. Wala na iba. Iyo, iyo man agad. Magkayunon man itong nahiling kumigo. Adi, maray na agad, Tabi. Ha? So mga sa birthday celebrants natin, may mga birthday. Uy, may bareta ngunyan na iguana naman ki, ano ini? Iguana naman ki sarong persona na, ano ini? Nari ka ini sa malilipo. Nadakupana naman ki Shabo Salbatana. Ay, may nadakupana naman ki Shabo dyan sa malilipot. Tod-tod Tabi, oh. Tod-tod Tabi, so, 500 pesos. Ano ba? Pigpo ka o takasan na taba, karaot na naman ang traffic light. Gari si Kwan, gari si, ano yun? Gari si Kwan, si Ricky, kadabin so. Mas kano lang nga sa nangyagkasarahutan ngayon ni Sir Henry. Oh, may nadakup na naman na ano niya? May nadakup na naman na shabu. Para tinda kisabu dyan po sa Malilipot Albay, Barangay 3. Barangay 3, mga tugang sa Malilipot. Violation of Republic Act 9165. Nagkaigwatabi ang mga duwang personalized kan ay Malilipot Police Station. Sasaro tabi na vulcanizing shop. Para nga niya magpa-repair kan sa endang vehikulo when one male person arrived and pulled out his cellular cell phone from his sling bag. One that heat-sealed transparent plastic sachet containing white crystallines. Ay, salbatana. Ano? Ang kwan talaga, adi. Ang kadimalasan talaga. Habang mga tugang sa mga miyembros kang Malilipot Police Station, nagpapabulganize kan sa endang bihikulo, motosiklo. May sarong lalaki dang nagabot. Nagbulnot kan sa iyang cellphone sa iyang bag. Na timingan, siguro nakadukot duman su cell su kwan. Naulog su kwan. Naulog mga tugang sa daga su pinagtutubunan na crystalline substance believed to be methamphetamine hydrochloride and accidentally... accidentally fell, naulog. Yes, sir. Subject person pick it up, the police. Ang sinabi na ngayang persona ngaya, narakop mo niya kang police. Sabi da, ano yan boss, siya bo? Sabi da kang suposo na, nata ngaya boss, ma-score ka? Salbatana. Baka dangog ngaya kay da, sabi da, police niya kami noy, arestado ka. Pangyari sa maabaka, adi. Minadulog na ko ang suspect. Ala, ganun ako manggiyara inikan mga miyembros kan Philippine National Police. Mga tugang 100 meters daw more or less halit sa sarong vulcanizing shop. Nailing muna. Pagdidimalas ka talaga, adi. Ha? Pagdidimalas ka talaga. Ang arestadong persona nasa kustodya ngunyan kang Malilipot Police Station. Alright, talaga, no? Pag didimalas ka talaga, rimati ka, de ka lamang mga tugang makadepensa. Kansa imutabi na sa diri. Kaya lang, sunako, 544 pesos. 544 pesos. Alright, good morning, Tabi. Bossing Leonito Guevara. Gaviria. Maray na agad, Tabi, amigo. Good morning, Tabi, sa imo. Ikanan tunay. Okay.
Happy birthday po, Madam Tita Marie Honrado. Good morning po. Hello, good morning. Pakipaabot man Kuya Henry sa Aleco. 24 hours na walang kuryente dito sa Purukwan, San Isidro, Iraya, Malilipot, Albay. Tinatawagan na po namin, wala po silang aksyon. Salamat po, sabi ni Beth Bedis sa Kabagan. Good morning po, pabati, happy birthday kay Rodi Lyacuna ng Purukwan, Kidako. Happy birthday. From MJ po, good morning. Sige po, ha, sige, wala na. Wala na. Okay na tayo. Oh, ang DOH mga tugang nagsabi, igwada atabi ki 3 milyon na pentavalent vaccine para po sa pertussis. Eling muna, may mga bakuna pala ng kain, ano? Anti-pertussis, ito bagang whooping cough. Okay, bueno. Ramunta muna ang mga headlines kan mga drakulang bareta sa Lado Nacional, 531. Kasabay mga tugang si News Director Mardi La Cruz, hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko nyan. 13. Sa kondisyasay na bagyo, piglalaoman na malawag sa Pilipinas kung nyan taon, sigun sa pag-asa. Pero sigun sa DOST Secretary na si Secretary Sudidum, mas mababa ini kumpara sa average na 19 hanggang 20. Ayun. Yan sa santo epekto kan El Nino mamamatian sa kun sa bulan in Agosto sigun sa Department of Science and Technology. La Nina posibleng mamatian sa nasyon buon sa Hunyo sigun sa DOST. Para sa Holy Week as in Ramadan, 180,000 na security personnel ang ipinawagas. Mantang supplemental budget para sa 4Ps sinuportaran sa Kamara de Representantes. Inulang na plastic cards para sa driver's license dinara na sa Land Transportation Office. Matapos na i-lift kan Court of Appeals ang naging orden kan lower court may kinaraman digdi. Davao Police kinundinar sa Kamara dahil dayaram kungain si Pastor Kiboloy. Online platform para mamonitor ang El Nino at La Nina ipinagorden ni Presidente Bongbong Marcos. Apat na darakulang dam pipatapos kang presidente sa 2028. AFP nagbatanin sa mga bakasyonista ngunyan na Holy Week na bulnoton o kuton sa saksakan ang mga appliances. Villaverde nag-apilar sa PIR na tawanin tax credit ang mga tsindahan na magtataon ng diskwento sa senior citizens as in PWDs. Limang aldaw na calamity leave with pay inirit sa Kamara de Representantes. So far, Bibi, ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Detalis ba kayan, 6 o'clock at 7 o'clock, medyo newscast kang DCGB at ugyang kang PYC Enterprises. Anapan sa na Mr. and Mrs. Raul El Medes Acalio. Yan sa oras at Ligas de City, basta radyo, ipiwais nyo yan, 24/7, konektado ko mo, maski daing load. Happy birthday kay Kabalikat 43051, Sir Lito Gaviria, today. Happy birthday. Oh, happy birthday. Amigo, mabuhay. Prosperity na pinasali yan sa Kabalikat Civicom 430 Santo Domingo, Sarong Bangi Bay. Yes. With Jenny sa News Base, po si Marnila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper. Thank you pa rin maro sa mga headlines in the morning sa DCGB. Bueno. Sige po. Bueno, mga tugang, oras natin 5:34. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yabasayo. Iwan kita sa kinababugtakan ni Jomar Bien Report. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Aramong talawan mga mainit na bareta in the morning. Hello, Jomar. Good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. So, pig, babanggit mong ano ini, nadakupanin siya bu sa Malilipot, BP Henry. Sabi, ano mo nga naga? Iyan sa Pig Plus report ko kay Piyo kasood mga pun. Tayaon mismo ako duman. Kan burukudaan na ito. Nagkabulganize ka man?
Dae, nag-agi ng kada ko. Nadamog taga kasuapon, mga bandang garo na, gari, mag-alas 10? Mag-alas 5 ang hapon ito. Mag-alas 5 ang hapon. Pagod ako, pag-organize ka man. Dahil nag-agi ng kada ko, nahiling ko digdi sa atubangan kan Malilipot National High School. Marami kong sana sa ipatura kan polisya, halos kampang. Uh-huh. Kaya ako nagtitiripon-tipon sa chief of police. Tapos may lalaking nakatukaw na pinatukaw duman sa gilid. Uh-huh. Pinagpundo ako, ito pala, itong lalaki, ito so suspect. Ang nangyari, arog kan so big istorya mo, abang yaw na ako duman, nagdulok so sarong barangay official garo si po, kapitan ito. Pigpainom na buko Diyos. So, suspect na garo malungsi. Okay. Habang pigpapakaray man kan pulis, so posas, talikod. Pag talikod kan pulis na, wala si kapitan. Pigpainom pa ito kan buko Diyos. Tumalikod si kapitan, diretso dalagahan. Dunulag. So, suspect, buminalyo sa tinampo, mababanda. Burukodan, ito na pala ng ikaduwang burukodan. Ah, okay. Taan primero, ano ka na istorya mo? Ining suspect na 28 anyos na taga barangay Triscan Malilipot, barangay Tano din eh. So, duwang pulis, nagpa-vulganize, duwan sa vulganize ni Parikoy. Digdi yan sa pasiring sa may seawall kan Malilipot. Abang sarong pulis nakaduko duman sa may ano niya, sa may bulong, uminabuti ning suspect, nagbunot kan cellphone. Pagbunot kan cellphone, may nakasabay na sachet na nahulog duman sa may pulis. Duro di malas mananggad. Duman pa sa may pulis, sabay kinuha niya giraray, ibinulsa na. So suspected siya mo. Diyan nga naarog ng kanik ito sa pigsabi mo na ano nga yan, inapot kang polis, ano yan, boss siya mo. At nga yan, fight kaya ka mo, may score ka mo. Pero sa pagkasabi kito, kubuson kang polis, so suspect, mga polis kaya ka, may arrestado ka, so na-arrestar. Abang pigkukusig yan po si Puske, bata na kula masarig na masarigon, abang pigkukugos kaya ni, pigposasan sa atubangan, tada yung nagadihali so kamot, duman sa daro bag niyang sadit sa atubangan, pigposasan, dumulag ni, nakapusipos, panahulang lalaki, nakabalyo sa tinampo, pasirang na duman sa Malilipot National High School, kung sa'yo duman naman na corner kan mga polis. Iyon na ito sa naabutan ko, BP Henry, then after gani, kaitong napainom ni buko ni kapitan, duminulag naman, pabalyo naman, pasirang ang direksyon, duman sa pigapod na NOA sa may likod ng pagkampolis station ang dalagaan. Masaguso duman may inurulag na mga semento baga. Nagkasara sa subitis kene dumanada ko painikan mga polis giraray. As in dumana mismo inimbentaryo ang nakuha sa iya itong sarong sachet na sulinaog niya sa bulsa na nainot ng nahulog. Then saro pa na sachet na nakalaog sa kan sigarilyo na mamatos duman. Sabi ka na kaulay tang PNP duman sa cellphone kan suspect kan sendening aris pig dako may nagtext pig hapot sa suspect BP Henry kan nagtext ano na i-deliver mo na. Kaya naglog sa conclusion kan Malilipot PNP na itong suspect na ito courier sa na ito runner na ma-deliver o magkakaigwanin papabakala na persona. Nagkataon na na-timingan kan polis duman sa vulganizahan. Pag susoy-soy mo niyan kan Malilipot PNP kung si isa itong nag-text duman sa suspect na nagapot kung na-deliver na. Tanga, dahil ang pagtubod ninda, ito ang talagang pusher na amo kaining suspect na ini. Kasong illegal possession of illegal drugs ang hampangong kaini,
Pero sabi ni Chief of Police Captain Melanie Di Guzman na baka madagdagan ini, depende kung magkaigwa sa resulta kan drug test ka na gigibon sa suspect. Napusasa na nga niya siya, pumilalagan pa ini, muntik niyang mabangga o primerong dalagan. Yeah. Tapos kang naano naman siya, nakabot na siya digdaitan, duman sa parte kong ito o duman po sa parte ito siya na dapat sa may organization siya. Tapos ito, si dalagan niya, paluwas digdaitan. Nakabot po, digdaitan sa harani na digdaitan sa may, ano, sa may bukahan po baga dyan. Duman siya na dapat sa tropa, kaya pinatoko po siya duman sa baliw yun na nito, pwede ko sinakin, may round kami duman. Ngayon yan, siguro, nag-o-reviso yan. Una, may kalmado na, tapag painom pa nga ni Kapitan Kibuko Juice. Auto-totot, pag balyo ni Kapitan Digi sa may isa ko yan na nag-o-reviso yan, kabibiglang kiminalagan na naman, mabubunggo kang itong na montero ko sa bago. Nakaabot ko siya diba sa awot na Si Police Captain Melanie Di Guzman, Chief of Police Captain Lilipot, sa pagkikipag-onay kan DCG News. Yan, BPN Rian, mga dagdag na barata, Jomar Bien, DC Gire. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan, pagkasabi na pagdidimalas ka talaga, di. Karimati ka, mas kanong didipinsa mo. Deka naman makam, nadakop ka talaga. Mientras tanto, duwang kita kay Chief Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Ay, good morning nga pala kay Mading Angelique Yambao. Buda kay Papa Beda at kay Ate Ali and Otep. Good morning, Pading Beds. Good morning, Tabi Pading Beda dyan sa Angelis Pilinat. Marinaga pa din. Buda dyan sa Baditi Pool. Good morning, amigo. Marinaga po. Dumang kita kay Chief Jim. Good morning, Jim. Pasok. Yes, Bibi. Marinaga sa mga parantabay. Batiwan niya to ining mga linemen kan na Alba Electric Cooperative na sakop ni Manager Hazel Moralios. Nag-respond din sa problema kan linya kan kuryente duman sa araw-araw kan sa kong ina sa Kitago Ginobatan. Sinda Ian Piñaflor, good morning. Eugene C. Adrian Marilag. Marikason, Soltolos. So, problema. Thank you so much kay Manager Hazel Moralios Tabi BB. Ano si Hazel pala? Saan si Ate Hazel naka-assign? Si Supigapod mabagay na yung artista. Si Tingnan eh, si Ate B. Saan naka-assign siyang kona dyan? Sa 3rd District naka-assign? Ginobatan. O, Ginobatan na? Oh, the best, the best. Ah, okay. Yan na pala dyan. Pabot ko kan problema. Dapat kay Ate Hazel, ilipat kan alay ko rin sa main? Oo, nail daw ko talaga. Ako sa iling ko, dapat si Ate Hazel, ilipat rin sa main. Tamakaskas siya may na-responde. Dayman ta, masupag man naman kay Asertin Angie. Dede, piyayo man ito si Angie. Pero sa ibang kwan, baka ba baga piyayo si Ate Hazel? Kampanahon ba kang apik? Bako man talaga siya ang PIO? Di ba? Pero gusto ko si Ate Hazel, tapag inapudan mo, buda, pag kinauron mo, makaskaso ni. Ay, the best nga ni. Nakakadesisyon tulos siya. Mas kinayin man siya makadesisyon, kikunik niya tulos sa mga dapat na. Pag-una kuya, wala na siya sa alay ko. Yaon? Sa bagay, dahil man kaya siya palang pwedeng ko na, no? Tagar permanent position ito. Oh. Pero gusto ko, ano galit ni Ate Hazel na Moralios, pag-abot sa concerns tungkol sa mga brownout. Pagkatapos baka kuhan, mabaga siya kayo ito PIO? Tapos trend si, na siya. Si Chapat ng Gutierrez ang PIO kayo ito? Trend na diba? Si... Pero pag di paabot na sa iyang problema, makaskason siya. Would accessible siya? Tamo. Diba? Kumpara sa iba dyan sa aliko, mapagalon pagkauro nun. Diba? Wala mang basta-basta na irinihang problema. O ni, diba? Maski matanga, nagpadalagan kita o. Ata na. Iyan ang gusto ko kayang kay ate. Dapat... Kung nagdadangog si Engineer Buksit, kung ako sa iya, ibukta ko si Ate Hazel, hindi sa main. Iboy nga yung resolusyon. Oh, dahil yung totoo, ibukta niya sa main, tain ang tao na makakadagdag na makakataoki mas, ano yan, kaskas na resulta sa mga konsumidores, kan aliko. Totoo lang. Kan ini, asit ini kan aliko. Ata, natama ka dyan sa word na yan, asit siya.
Sa bagay ko na ini, kumbaga nasa parokya man siya. May sir, nasa kung siya pa siya pala ng kura paro ko dyan. Siya ng kura paro ko manigdi. Oh, pag-una ko kaya, dahil na siya. Yaon pa siya na pala dyan. Yaon, si ATB pala, si ATB. Iyo, si ATB. Oo. Oh. Des, bago sa karo, maray ining yung tawong ini. Maray siya bilang empleyado na maray. Makakatabang siya para sa pagpakaraykan sa endang kuhan. Asset siya eh. Talaga, tama ka sa word na ginamit mo, asset. Oo. Diba, mapagalon, pagkaurunon, kaya mas, at ang tao kaya, mas maray na may accessibility sa mga taong nakapwesto para mas madaling masabutan ang sitwasyon. Diba? Mm-hmm. Okay. Si Manager Boxet ko, okay na inirig. Pero sa pagiling ko, okay na inirig sa ginubatan. Oh, may parokya naman siya dyan. Pero pag nagpaabot ki Prescon si Manager Boxet, pag hindi ako nag-attender, busy naman kita. Kay Puan, ang mga araw ka na tawag niya sa Ali Comain? Ya, kung masabi si Ate B. Hazel Morales, sabi nga yan, ayos na ako dito. Na isturbon muna naman ngayon ako nga dyan. Oo, yan na naman nga ako. Muroda mo daw naman nga ako dyan. Dahil matibay siya talaga minalis nga. Buda, amin na diploma siya eh. Bili ba ko sa iya? Kiri... Iulok-ulokan ni Ate Hazel. Ito ba kasagsagan kan problema sa alay ko, apik pakato? Iyo baga. Susunod ka sa baga. Correct. Iyon ang God. Thank you so much kay Madam Hazel Morales kan Barangay Mauraro, kay Mad Sir Ian Peñaflor, Eugene C. and Adrian Marilag. Mm-hmm. Okay. Si Madam Angie, si Asertin Angie. Ano? Angie Galero. Ano? Session pala, Galero. Galero. Bago naman sa Argin sa to. Galero. Galero. Galero pala. Latwalak-walong gato na, hindi pag nailin ka. Okay. Pabaili, BP, sa April 3 si Congressman Fernando Didi Cabrera sa Cebu sana ini para sa gabos na balo. Okay. Kasin lalaki. Na naman na puro balo na isipan ni ano yan? Kung Didi. First time na isa sa Gibo ini digdi sa 3rd district Cabraran Hubilier ngo na ang premiero joint effort ni the Congress ni Mayor Jorim Arcangel with Congressman Fernando Digdi Cabredo first time ini okay. Na sumangadainin partner sa buhay makapainit lamang kidaghan. Yes, okay. Oho. BP, sa bailihan at turon itutugma man sa sitwasyon kan mga ining mga dance music. Bako alangan man so balo ani tutugtog mo so mga bagong niya na mga kantang dapat ito so together again. Okay. Mabada naisipan ni Congressman Fernando Didi Gabredo tan katuyan mabuhay lamang so mga naglilipot ng daghan dugo kan mga balo maski puro papano uminit lamang sa bailihan. Ang problema kan ni kun suka po balo magdevelopan tapos magka relasyon idagdag populasyon naman ini pag nagka taon. Iyan BP sa tuyang mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, duwang kita mga tugang sa kinumugtakan ni Joshua Bino. 10 minutes bago mag-alasais. Joshua, good morning. Come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parakantabay. Sa dagdag na bareta, handa na ang mga uniform personnel digdi sa Bicol Region. Tangali ng mantineron ang peace and security punya na Semana Santa asin papara na ning sumbak o summer vacation. Ngunyan 8,827 na mga uniform personnel ang nagpaka-deploy na tangali ng masiguro
an magayon obserbasyon kan magayon asin matrangkilong obserbasyon kan Semana Santa asin ining paparaning summer vacation season. Sabi ng bilang 6,343 ang mga personahe hali sa PNP Bicol, 74 miyembro man ang hali sa Philippine Coast Guard, 322 hali sa Bureau of Fire Protection, 144 miyembro man kan na Army, asin nasa 1,900 man na iba pang mga force multipliers. Kung kaya sa paagi kay ni BP, pinagsiguro kan PNP Bicol sa Panginoon ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon na magiging matrangkilo ang obserbasyon ta kaining Semana Santa. Wara ning mangyari na anuman ng mga untoward incidents. Sundok naman ini magduro-diretso hanggang sa pag-celebrata o pagbarakasyon kan mga Bicolano kunya na summer. Ang mandato iyo ang dapat nagpakawaragas ini sa manlain-lain na parte, mga matatawong lugar, mga port, mga terminal, aeropuerto, asin iba pang mga matatawong lugar. Asin ang tugon ng God ni Dizon, maging madali sa nang dalukan kan mga residentes kan na publiko. Tangan sa anuman na emerhensya, madali sindang ramihan, madali man na makapag-responde. Aha! Ipe, boy, sa mobil, Joshua, this is Jimmy. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwal. Mga baretang mainit, digdi po mga tugang sa morning hirit. May kinaraman po dyan sa, kumusta na kayo mga garo? Doon baga sa Manila, busy ang mga terminals, ano? Mga pier, diba? Sa Matno gayod busy man sa bagay ang mga pier baga digdi sa kasatuya sa tabako ang medyo busy lang eh. Mga nag-aarabutan niyan pasiring po pauli mga tugang sa Birak at Aduanes, ano? Sa mga kababayan niya ito na nagbabara. Bata, ngunyan bagang aldaw sa government service, ha? Government service, ngunyan pong aldaw. Mga tugang half day po ngunyan. Half day na ngunyan ang mga nagtatrabaho tabi sa gobyerno. Apera sa nakan sa mga nasa health services, ha? Sa mga nasa rescue, ha? Yan ang mga PNP, Bureau of Fire, ha? Sa mga nasa BID, customs, yan, yan, yan. Iba ka ang dapat na ano yan, ha? Pero sa iba tabi, mga tugang na government agencies, half day sindangon yan, ha? Long weekend, ano? Long vacation, half day ngon yan na Webes, Biyernes, Sabado, ya, Domingo, yan, ha? Ang balik sa trabaho nila, mga tugang sa Petsa Kwana tabi, sa Petsa, sa Lunes na, ha? Sa Lunes na po, Pizza Uno na, Kambula na Abril. Mga tugang ansenda po na kwan, ansenda po na ano ini, ansenda po na balik sa trabaho. So mga nagtatrabaho tabi dyan, mga tugang sa gobyerno. Iba-ibang sanga, kan sa tuya, tabi na gobyerno. Alright? Kaya po, kwan na lang, medyo enjoy-enjoy lang po sa pagkaaga. Ganyan po sa tuya na pagkaaga. Habang kamo dyan, nasa bakasyon, apoon dyan na pakapangudo. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo, mga tugang na ang tao ay gari na kwang ko na o garing ini, gari na istorya ko na ini. Day ko o garing na review. Day ko o garing na review. Pero, ay, sandali lang. Iyo, nakwang ko na ini. Pero ulit ang tagaray para sa day pa nakadangog. Sabi, mga tugang, Arab na nindo na ang tao sa pagmata niya, naglangkaw po ininin sarong pulgada.
Nagalang kaw da tabi nin 1 inch mga tugang more or less ang sarong tawo mga tugang sa saya tabing pagmata. Ini dahilan ta habang siya nagtuturong nag-expand da tabi ang mga iba-ibang joints kanin tawo lalo na po ang sa tuyang spine. Kaya po paggaga ang batabi nagalang kaw kita ni nagkapirang pulgada. Sa ibong nalado minabalik man sanaya sa oras po ng tawo mga tugang nasa normal nang sitwasyon. Pagkatapos mong magmata. Yan, ha? At this pala, may chance pala na maglangkaw. May chance pala na maglangkaw ang tao habang turog. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. O, sumay mga birthday dyan. Igo pala ng kisular. Ano, may solar eclipse daw. May solar eclipse the next month. Pero kwan na yan? April 8. April 8 na tabi may schedule mga tugang na solar eclipse. Pero rin ni kwan nga nini, sinabi nga ni kang pag-asa ini na bako man da tabi totoo na madiklum kitulong aldaw. Mariklum na kitulong aldaw, etc. Alright, ha? So, normal na proseso, tabi. Solar eclipse. Sabi ni Noel na Manalo, tama ka dyan. Si Ma'am Hazel is an action woman of Aleko. Saro ako dyan sa nakaranas kan servisyong makatao dyan sa Aleko. Dapat siyang manager dyan, action woman. Dahil totoo lang, kung siguro, hindi napanood daw yan, pero kung ako kara engineer boxit, ilingon niya ini si Ate Hazel. Saro ini sa makakatabang talaga dyan sa Aleko. Ah. Mga tugang buda, makaskas ang hero kay ni, maski bako niya trabaho, pag rinifer mo, ipaabot mo sa iya. May resulta yan. May resulta yan. Ipaabot mo sa iba-ibang mga sangakan gobyerno, sa sangakan APEC ka ito, kan nasa APEC pa siya. Ngunyan pala, dahil ko aram, nayao na pala siya sa Aleko Ginubatan. Siya pala ang kura paro ko dyan. Ate Hazel de Morales. It's all the best. Ikaw pala ng kura paro ko dyan sa Aleko sa sa Ginubatan. Pero kung ako kay Inyer Boxit, ibugtak niya ilig sa main. Saro ni sa Maray, tabi, sa totoo lang, saro ni sa Maray, makaska siya na mag-aksyon. Ha? Happy birthday, oy, birthday pala ngon niya ni Ate Erica Claire Clemenia. Happy birthday! Erica Claire, so aki ni, ano yan, so aki ni, ano yan, Ibayaw, Don Buboy, Clemenia at saka si Ate Tess, Clemenia. Oh, Erica, happy, happy, happy birthday. Ah, happy birthday, tabi, Erica Claire. 19 ka na pala. Ano? Ang bilis ng panahon, ha? 19 ka na pala, ha? The only lady, adi, ni Kuya Buboy, buda ni Ate Tess. Oh, happy birthday. Hali kay Ate Elsie, ha? Kay Kuya Enoch, kay Kuya EJ, buda kay Dr. Emmy Clemenia. Pinadarahan ako kay Magayo no na picture ni Ate Tess. Oh, yo. Happy birthday. Happy, happy birthday. Sige po, happy 19th birthday. Okay, so bueno. Mga tugang, ang mga bareta, masunod na. Happy birthday. Magalipas lang po, kan mga patalapas. Happy, happy birthday. Ubo, premang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang kinhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex 40 Capsule. Ang Plemex 40 Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Kinhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex 40 Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex 40. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex 40. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex 40 Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. ABB Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Nicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Roses Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kilohertz. Enot sa Barreta, enot sa Gabos. Alas 6:03 din morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa morning hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. Bureau of Fire Protection nag-apelar sa publiko na sunodon ang mga fire prevention as in safety tips para maiwasan ang sulo sa taho kan obserbasyon kang Semana Santa. Paglusot nin illegal na droga sa iba pang kontrabando makusog na pigbabantayan sa Matnog Port. Sa lado nasyonal, 16 sagkod o 13 sagkod 16 na bagyo piglaoma na malaog sa Pilipinas ngunya na taon. Sigun sa pag-asa. La Nina, posibleng mamatian sa nasyon. Punhonyo sigon sa Department of Science and Technology. Inulang plastic cards para sa driver's license dinarana sa Land Transportation Office. Sa ibang nasyon, Baltimore Bridge nagaba matapos mabangga ng dakulang cargo ship sa Patapsco River. Maabot sa 20 trabahador at sinagkaperang lunadan pinagtutubudan na nahulog sa salong. Business news, presyo ka nagkaperang barakalon, posibleng mag-umento dahil sa langkaw na diskwento sa mga senior citizens sa SIN, PWD. Health news, sarong simanang camping nakakatabang sa biological clock, as in lawas sigon sa mga eksperto. Aramon po yan, taod-taod lang. Detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Aktibo ang mga personahes kan Bureau of Jail Management and Penology sa pag-monitor. Ngunya na si Mana Santa, sigon kay Acting City Fire Marshal Police Inspector Joris Ray Oyardo.
nakaktibar ang Uplan Simana Santa Asin Lakbay Alalay katuwang ang DPWH, PNP Legazpi asin iba pang concern agencies para sa marikas na pag-assister sa mga biyahero asin pag-responde sa panahon kan emerhensya. Sinabi kan opisyal na yaon digdi ang motorist assistance mantang malnotaran man ang fire truck visibility asin standby emergency medical responders ngunyan na Simana Santa. Sa ibong nalado, siniguro man ni Matnog Port Acting Division Manager Aquiles Galindez na maabot ang sendang pagbabantay o maigot ang sendang pagbabantay sa pantalan para mapugulan ang makalusot ang ilegal na droga at iba pang kontrabando. Sigon kay Galindez, nagkaigwasindanin koordinasyon sa malinain na ahensya kan gobyerno na magiging katubang ninda sa pag-inspeksyon sa mga bagahe, dirakan mga biyahero, magin ang monitoring kan nag-abot na pasayro, magin ang mga rolling cargoes. Sinabi ni Galindez na luway-luway na nagdadakol ang numero kan mga pasahero na nag-abot sa pantalan na mapasiring sa kataning na probinsya sa Rion. Alagad pigilao maninda ang pagrusok kan halangkon na volume kan mga pasahero sa Huwebes Santo. Sinigo ng Garindes na sufficient ang Roro vessels na mabiyahe ngunyan na Semana Santa. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Pinanginutan ka Department of Labor and Employment Regional Office 5 ang solemn ceremony sa memoriam kansendang regional director na si Maria Zinaida Angara Campita na binawian in buhay kanakaaging aldaw. Pinunan ini sa paginin banal na misa na inatindiran kan mga empleyado kan ahensya kasabay kan sa endang pagrumdom sa direktor kan sa iyang unwavering dedication, profound leadership as in steadfast commitment sa pagtaonin serbisyo sa publiko. Sa Facebook post kan ahensya, pagrumdom ang dae matatawada na leadership, compassion as in efforts ikampita na iyo ang naging instrumento sa pagbusol kan welfare kan workers as in pagpromoter kan social justice sa Kabicolan. Takod kay ni labi-labi ang kamunduan kan Dole Regional Office 5 sa pagkawara kan sa endang pamayo kasabay kan pagsiguro na mamantiner ang legasiya ni Director Angara Campita sa isip kan publiko asin kan sa iyang natabangan sa serbisyo. Yan tras tanto nagabot man nin pagkidumamay ang pamilyang nabayaan ni Campita sa gobyerno probinsyal kan Albay asin manlay na ahensya di gobyerno. Dagdag na report hali sa luwas kay ba si Jimmy Nasalita. Mag-iringat ngunyan na dakolan mga biyaheros, bakasyonista, pag-abot sa National Highway dahilan sa nauuso ang mga aksidente kadaklan na nanunotaran kan DCGB News Digdi sa Josepina Belmonte Duran sa Tuburan Ligao haros basado sa mga doktor kadaklan na kaso ang nagpapasyente o napigdadara Digdi mga biktima nin aksidente. Dakol ng motor anin belto kung kaya sa ngunyan sa dagdag-dakol na populasyon in mga nagdadaralaga na mga lunadaan sa tiyampo, dakulo na ang mga posibilidad ni na aksidente. Kaya ang patanid mag-iringat sana sa pagmamaniho dahil sobrang rikas para iwas disgrasya. Urug na kung bako masyado familiar sa driver ang pigdadalaga na na highway. Digdi sa 3rd District, dakol ang siring na mga insidente, may mga prone area, ang problema o garing dahil pa nagkakaburugtakan kan DPWH ni na traffic warning signs. Kung kaya habang nagmamaniho, pa siguro sana tanganing iwas sa anuman na aberiya disgrasya sa National Highway. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sinabi mga tugang ni Coast Guard District Bicol Commodore Philip Soria
napadagos ang sendang pagbabantay sa pantalan. Nagakaigwaman si Nanin Inspection sa mga sakayang pandagat para masiguro na nasa tama ining kondisyon. May sufficienteng life vest, may mga magkakanigong dokumentos. Asin nagusunod sa pinagtalaan ng numero kan mga pasahero. Asin wara nin overloading sa kada biyahe. Sangunyan, mantinidong nakaitaas ang heightened alert status kan Philippine Coast Guard sa Bicol para sa dakulang selebrasyon kan Semana Santa mantang siniguro man ang kahandaan kansin ng mga personay sa pagresponde sa pangyayari sa palibot magin sa kadagatan. Dagdag na report hali sa luwas kay base Joshua Bino. Mientras tanto, duman kita mga tugang sa kinamumugtaka ni Jomar Bien, malilipot PNP, nagpatanid na dai pagtawanan ng oportunidad ang mga mararaot na intensyon. O kaya may mga mararaot na intensyon. Report kay Jomar Bien. Pasiguro, ini ang mensahe ni Police Captain Melanie Guzman Chipong Police kan malilipot sa mga residentes kan nasabing banuhan na mag-aratindir kan mga aktibidades kan simbahang katoliko ngunya na Semana Santa. Sinabi kan Chipong Pulis na dapat na paghali sa arong pasiguruhon ang mga residensya na dahil matawan ay oportunidad ang mga mahabas o may maraot na intensyon na makalaog para makapagsamantala susog sa saiya dahil man makakairo ang mga may maraot na intensyon kundi man sindang nahiling na pwedeng bibiktimahon. Although si Kaya on si pagrumdum ko sa mahal na Diyos, rumdum mo sa manggiraray sa mga pinagalanta na dahil may mawara sa harong ta pag kita nagharali. Masiguruhon po na nakalakang mga pinto ang harong kung dahil matatadang tao sa nganing. Dito po, sabi ko nga ni Perme, dahil ito pagtawang si opportunity ang mga tao na magibuhang kita kay Marao. Opportunidad, dahil man sila makakagibuan ng Marao. At pwera kaya na nangapudan man ang Chipo Police kan malilipot sa mga motorista na medyo maging mapagpasensya man ngunyan dahil ang tamaralaoman ang mga traffic lalo na pag oras na kanprosesyon ngunyan ang Miyerkules Santo asin sa Biyernes Santo sa iyang sinabi na magkakaiguan hindi na rerouting bigdi sa sentro kan banuaan kan malilipot dahil sa mga prosesyon kung kaya pigahagan niya ang kooperasyon kan mga motorista na pabuilohon lang ang prosesyon dahil masyado mainitan tayo dahil ang tangunyan man sanayan na si Mano Santa. Yan ang report. Jomar Bien, DCQ. Sobra mga tugang sa 8,000 na mga dedicated individuals ang idineploy sa mga key areas kan Bicol. Tanganing masiguro ang katrangkiluhan sa panahon kang Semana Santa as in summer vacation. Sa informasyon ay pinalawas kan PNP Regional Office 5 sa endang Facebook page. 6,343 digdi hali sa pulisya, 74 na miyembro sa hali sa Philippine Coast Guard, 322 sa Bureau of Fire Protection, 144 sa Armed Forces of the Philippines, as in 1,974 ang mga force multipliers. Ang primary duties kan mga ini yon mag-execute kan comprehensive deployment strategy na nakapokus sa key locations arong kan simbahan, transportation terminals, major thoroughfares, popular tourist destinations as in iba pang lugar na may high levels kan public activity. Mientras tanto, gabos na mga local police stations mantinidong fully operational as in preparadong mag-responde anuman na oras sa panahon kan emerhensya, katuwang ang mga concerned agencies para sa mas efficient as in epektibong pagsiguro kan pasiorden sa palibot. Balikan ta mga tugang ang report hali po dyan sa luwas. Gasto sa religious activities sa Magayon Festival, dakula man. Al Armario sa report. 6 million ang gagastoson kan gobyerno probinsyal kan Albay para sa mga religious activities na ilalaog sa Magayon Festival ngunya ng Mayo. Sinabi ini ni Pitikao, Provincial Tourism Cultural Affairs Officer Dorothy Golye sa pag-justify niya sa sangguniang panalawigan kan 16 million na pigahagad ni Gobernador Atty. Greg Slagman na supplemental budget.
Nihaliwanag ni Colye na kinonsulta naman inda ang Accounting Audit Department allowed man gumastos ang gobyerno para sa simbahan charge ini sa cultural activities kan magayon panunutaan ang pag-insert kan probinsya sa religious activities dahil gusto ini na may promote o gusto may promote ni Gobernador Lagman ang faith tourism siring sa Piña Francia sa Naga at inibabang lugar. Highlights sa religious activities and maritime procession magapoon sa Oroan, Tiwi, pasiring sa Sawangan, Dapdap, Ligaspi, Grand Marian Procession, Aurora, asin Oroan Musical. Ang religious activities kan magayon magastos inin 3.6 million hali sa magayon festival budget na 25 million. Alar Mario, DCG. Joshua Bino, may dagdag man na report, hali po dyan sa luwas. Tunang darahon kan Committee on Transportation sa Daraga Albay. An hururon manungod sa reklamo kan para tricycle. Sa operasyon kan habal-habal sa mismong lugar kun hain ang problema. Mapasyar ang nasabi ng komite sa panginot ni ex-officio Councilor King Diasis sa Barangay Pandan para duma na mismo paghuronan ang nasabi ng mga concerns. Puhon kaya ini sa surat kan Bupalaktoda na may rutang Busay-Pandan-Lakag na ipinabot kini Asis nagreklamo sa operasyon kan habal-habal sa nasabi ng lugar. Bilang pagtumar-aksyon, nagtapod nin inisyal na meeting si Diasis kan nakaaging simana sa iyang opisina sa Laogkan munisipyo. Alagad kasuodma katakod kan regular na sesyon kan sangguni ang bayan. Pinag-anunsyar kay ni ang pagkakaigwagiraray nin committee meeting. Dumana sa Barangay Pandan, covered court sa Abril Gis, alauna imedya sa hapon. Imbitar digdi ang mga barangay kapitan kan na Busay, Pandan, Asin, Lakag. Sabay ang Daraga PNP, Municipal Business Permit and Licensing Office, ay baman ang DILG siring man mga para tricycle asin mga para habal-habal. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Magbabalik kami sa iba pang mga bareta makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. News Express. GB News Express. Kilig sinigang mo. Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asin kilig! Meron ka ba? Asin kilig ng pamilya! Asin kilig! Gusto ko pang kumamit ng sinigang na loob namin! Extra rice pa! Knorr! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Tiyaging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. K2D Tito Ko Christopher Ko K2D Christopher Ko Servisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtaba. Asin kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wara sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asin programa sa mga albayano. Bukul pa ka ito, subukta na servisyon ko, ang idol ko sa segundo distrito. Kito ko! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan. Liver Aid, it's liver lover, boys. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pambalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule, mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes, alas 11 sa kod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanoodin ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey B. Tito. GB, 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 News Express, News Express, GB, News Express. Padagots kita mga tugang sa mga Dracula niya tong bareta, mas hababa daw ang numero kan mga bagyong pigalauman na mag-abot sa nasyon ngunyan na taon dahil sa posibleng epekto kan La Nina, ultimong quarter kan taon. Sering man sinabi ni Analisa Solis, officer in charge kan climatology, agro-meteorology kan PAGASA sa press briefing sa Malacanang na mas posible ang pagbilog ng potential na cyclone asin sadit na preparasyon sa panahon kang La Nina dahil masalipot ang lead time o mas halipot ang panahon na makapagpreparar. Sigon kay Solis, ngunyan na taon, maabot sa 13, sagko 16 na bagyo. Ang posibleng maglaog sa nasyon, gustong sabihon, pwedeng below normal kaysa average na 19 hanggang 20 dahil sa namamatian na epekto kang La Nina. Pirming may posibilidad na may mga bagyong makakadistroso bako sa nasa kusog din paros, kundi kay dara kaini ang posible na dakul na uran. Sinabi ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. na kaipuhan na makaskas ang preparasyon sa panahon kang La Nina, tanganing maiwasan ang danyos bako sana sa level kan lokal na gobyerno, kundi mismong ang mga pamilya na posibleng maagihan kan bagyo. Magpapadagos sa giraray ang epekto kang El Nino sa kun Agosto, sigon kay Department of Science and Technology o DOST Secretary Renato Solidum Jr. kan Martes sa sarong press briefing sa Malacanang. Itinaon ni Solidum ang numero kan pirang probinsya o kun pirang probinsya ang maapektaran kan Tagmara dahil sa El Nino phenomenon pon kan Abril sa kun Agosto. Sinabi niyang ang forecast para sa ongoing na epekto kang El Nino magpapadagos sa Abril kung sa 48 mga probinsya ang maapektaran kang Tagmara, 24 sa dry spell, pero sa bulan in Mayo, magiging 54 na probinsya ang maapektaran kang Tagmara, asin 10 ang may dry spell. Sinabi kan DOST Chief na magkakaigwaman giraray ni nagkaperang probinsya na maapektaran kang pinagbiyog epekto kang El Nino asin preparations para sa La Nina. Sigon sa PAGASA, ang El Nino phenomenon na ilaladawan sa paagi kan abnormal na pag-init kang temperatura sa ibabaw kan dagat sa tahaw
asin sirangan na equator na karagatan Pasipiko asin mas hababa ang normal na pag-uran. Ang La Nina pirming pigokonektar sa sobra sa normal na kondisyon nin pag-uran kay bahan sa mga potensyal na maraot na epekto kay ni ang pagbaha asin pagrasa inindaga sa mga vulnerabling sector. Nasa 62% ang posibilidad na maka-experyensya po nin La Nina ang nasyon ngunya na taon sa Malacanang press briefing. Sinabi ni Renato Solidom, Secretary kan DOST, na nasa transition period ng El Nino poon kan Abril sa gud Hunyo, asin pigalaoman na mamatian kan nasyon ang La Nina poon sa Hunyo sa gud Agosto. Para sa selebrasyon ngunya na taon kang Holy Week asin Ramadan, 180,000 na security personnel gikan sa iba-ibang law enforcement agencies ang na-deploy sa bilog nasyon para masiguro ang kaligtasan kan publiko sigon sa Philippine National Police o PNP. Nagpuon ang Holy Week kan magkaagingal daw sana mantang ang Ramadan nagpuon kan Marso 12, 180,000 na security personnel. Sinabi o sa 180,000 na security personnel, sinabi kan PNP na 52,000 kaini ang pulis mapatrolya sa panginot na lokasyon araw kan highway port o mga highways, port, terminal, simbahan as in tourist destinations. Inanunsyo man kan PNP ang paggamit ng 427 na police service dogs para mag-inspection sa mga transport terminals bilang kasimbagan sa mga bomb threat na nanareceive kan iba-ibang ahensya ng gobyerno kan nakaaging bulan. Nasa kamot kan Land Transportation Office o LTO kasuhapon ang maabot sa 1 million na plastic cards na nagamit o magagamit para sa driver's license. Katakod ini kan desisyon kan Court of Appeals na bawion ang writ of preliminary injunctions na ipinaluwas kan sarong korte sa Quezon City. Sigon kay LTO Chief Bigor Mendoza II, na initial pasana ini sa 3.2 million na plastic cards kan Banner Plastics Incorporated. Sinabi niyang hanga asen respetado ninda ang wisdom kan mga huwes sa Court of Appeals. Kasendang desisyon na halio ng writ of preliminary injunctions nin sarong triumpo para sa namanwa ang Pilipino sigon kay Mendoza. Malinaw man na dapat mangibabaw ang interes kan publiko kaysa interes kan negosyo asin ini ang nahiling kan CA base sa endang argumento sa paagi kan Office of the Solicitor General OSG. Ikinaugmama ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang desisyon kan CA dahil milyones na motorista ang makikinabang digdig. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Babae lang ako. Kaya huwag niyong sabihin. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Katadahan na akong maging nasa ibaba. Hindi totoong babae ang mas malakas sa kasarian. Siyensya na mismo ang humusga. Babae lang ako. Panahon na para baliktarin rin natin. Babae lang ako. Siyensya na mismo ang humusga. Babae ang mas malakas na kasarian. Hindi totoong katadahan na akong maging nasa ibaba. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Kaya huwag niyong sabihin. Babae lang ako. Isang makabuluhang buwan ng kababaihan mula sa inyong senador, I mean Mark. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum, yum kesa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum, yum talaga. Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Kaya bubbly sarap for everybody. Camille Prats yung baw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Clinics for kids. Para sa ubo ng mga anak ko?
Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids! Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanoodin ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey B. Tito. Catering services through the test of times. AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Nicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Roses Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hindi sa tercer distrito maumaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara sira teacher o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB, GB, GB News Express, News Express, GB News Express. Pag asidik ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong asidik? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, TVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dikalibreng mag-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan, Season 10. Abangan ng mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pahuhuli sa pwede pa kami
kategory. Urumahan, karatahan, asin, tarabangan. Season 10 magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBM DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol, FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Dive, and Radyo Oragon Virag. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:32 o 34 na oras mga tugang sa Pilipinas. Narumpag ang Francis Scott Key Bridge sa Baltimore sa Amerika. Matapos makabangga ang sarong dakulang cargo ship sa harigi kan tulay. Tulos na buminagsak ang tulay asin natamaan magin ang barkong nasa erarum kaini. Day pang datos ang Maryland Transportation Authority kung may nakulugan sa insidente. Alagad sigon sa Baltimore City Fire Department, igwang nagkapirang lunad dan ninsubra sa 20 katao ang pinagtutubudan na hulog sa Patapsco River. Ang Francis Scott Key Bridge, sarong korting arko na tulay o arc shape na may laba na 1.6 milya. Sangunya nakalatag na ni iba pang ahensya sa lugar para sa pigigibong rescue operation. Business News. Ipinahayag po ni Philippine Amalgamated Supermarket Association o PAGASA na ang 500 pesos na monthly grocery discount sarong subsidy kan pribadong sektor sa gobyerno. Sigon kay Steven Kua, presidente kan PAGASA, na nasabing diskwento makaon kan sa endang margins na magsulong para sa magpalangkaw kan sa endang margins para ma-recover and sa endang operating costs. Sinabi ni Kua na nagpirit ang gobyerno na ipautob ini kung kaya sa hiling niya lauman ang pag-umento sa presyo kan mga barakalon. Mientras sa sinabi man ni Department of Trade and Industry Department of Agriculture na ang senior citizens asin PWDs piling mag-avail ng 125 pesos na weekly discount sa basic necessities asin prime commodities gikan sa dating 65 pesos cap. Enot kaini sinabi kang National Council on Disability Affairs na numento sa diskwento makakatabang sa pamilya kan PWD members dahil nagagabatan na sinda sa kanhalangkaw na cost of living para maka-avail kan diskwento. Sinabi kan DTI na ang consumer dapat magbakal at least 4 sa ibang items hali sa inapurbaran na listahan. Sa pinakabagong estimate, igwanin 10.3 milyon na senior citizens sa Pilipinas o sobra sa 8% kan populasyon. Aramon tanaw mga tugang ang epekto kansarong simanang camping sa biological clock nin lawas nin tawo sigon sa mga eksperto. Kasabay dyan si News Director Marty La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ipinalawas na ka mga eksperto sa salud ang solusyon sa problemadong body clock nin sarong individual. Sigon sa mga health experts, ang sarong simanang camping na daing gadget o electronic device na mapapaglibangan makaka-reset kan biological body clock asin makakatabang sa melatonin kan lawas na nag-adjust sa pagsirang asin pagsunog kan aldaw. Base sa pag-adal kapag uro aldaw, mga ngaturog nin atab sa camping, magiging habit ini kan lawas tangkod na makapag-adjust na ini asin maging permanente. Health News from News Base, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar, sa mga istorya. Balo niya to, mga tugang, ang PAGASA DIBC, ang linya kan PAGASA Legazpi. Sandali lang, ah. Itry tan iba pang linya, mga tugang, kan PAGASA para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. BC ang sarong linya na sendang pinagagamit para po sa tuya gabos. Ay naiko. Sige po, mamaya, babalikan tayong PAGASA. Mga tugang sa magiging kamugtakan kang panahon ngunyan pong Holy Week, ano? Magalipas lang kay ni, pero yan na muna ang sendo, mga tugang nanadang sa mga bareta, digdi po sa GB News Express. GB
Garantisadong Bareta, sinurat po yan ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, Angel Mustasa, asin po ang mga interns kan Bicol University. Nayaong po ligdi sa DCGB sa paagitabi ni... Sa paagikan sa moyang mga interns, sandali lang, tayak knowledge taan ibang mga interns na nagsurat po kan ibang mga bareta sa lado lokal. Mga nakakontribuyon ng bareta, Angelica Demeterio. Yan, si Angelica Demeterio, sarupong intern, mga tugang kan Bicol University. Ano ba pang mga bareta? Kasi istorya sa Morning Hirit, masunod, makalipas lang kan mga pangalitas. GB News Express. News Express. GB News Express. Bang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog gani. Bakong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. New Predator Energy Drink. Now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. Parami ng parami na kami so in love sa chicken McDo. Chicken McDo. Much malaki. Much crispier. Much juicier. Versus previous recipe. Order na via dine-in, McDelivery, and drive-thru. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Drink responsibly. Winner sa Birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. ABB Catering Services. Through the test of times, ABB opened their doors in every life celebration. ABB, through the test of times, we have served you at your own home. ABB, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. ABP Catering Services is here to serve you from delectable Nicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Roses Avenue, Legaspi City. Follow us on Facebook. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba sa NBN. Sige, uy, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, tabi. Ngunyan tabing aldaw, dyan pong alas 10:30, sa Indong Madanagog ang refleksyon ni Monsignor Crispin Bernarte. Magantabay lang po digdi sa DZGB. Tapos, mga tugang, pag alas 12 hapon, kasaysayan sa buhay ni San Juan. Yan, ngunyan po yan ang Miyerkules Santo. Sa mga tabing schedule para po sa Holy Week special program sa DCGB. Lalo na po na dramang pangmahal na aldaw. Atun po sa Indoni, kasaysayan sa buhay ni San Juan. Sa aga pong Webe Santo, hanggang pong 8 o'clock ang satuyang programa dahil lang tapag 8 o'clock, satuya pong i-cover ang Crisem Mass. Hali po dyan mga tugang sa Albay Cathedral. Then pag alas 10 kaan, makakasabay niya to si Father Momoy Borromeo, asin po si Pading Mar de la Cruz, para po sa sendang reflections mga tugang sa ngunyan na Holy Week. Hanggang na po maghapon, mga dramang pangmahal na aldaw, Landas ng Buhay, si Isay ka Hesukristo, pagkahapon, hanggan po yan sa mass
ano yan, itong para sa Last Supper dyan po sa St. Raphael Academy. St. Raphael Church. Okay? Ang mga kwa na yan, iyan tabi na mga dramas, mga special coverage na yan, hatod po sa Inuninda Engineer Cookie and Isa Robles. Yan. Salamat po ah. Engineer Isa and Cookie and Isa Robles. Ano? Salamat na maray tabi sa suporta, mga tugang sa Samuya tabing programa. Hindi po sa DCGB, ngunyan po na Semana Santa sa 2024. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yabo sa'yo. Aramong tadaw ang mga balitang kahindik-hindik, kagilagilalas at karumaldumal. Sisay da winning ilihidong opisyal, day pangani tapos ang sisyon, garimuya ng tapuson. Tana mamalisyahan, namuya na daad dumulok sa mga nag-obserbar na OJT. Malain da ini makahiling si padi, garimuya ng salbatan ng lalaki. Hindi man kayang mga OJT na ini. Kung mina, mga magayunon man kaya. Ay, Miyerkulis Santo na pala. Luay-luay. Luay-luay ta, Miyerkulis Santo na. Sisi man ining ilihidong official na ini na Sarawayo. Imbis na magtrabaho para sa Banuan, ibang pigato pag... ibang pigato pag kan Sarawayo na ini. Ukudado nindo. Ukudado. Ibang pigato pag buboy, pakaraya boy, bata huligit na. Barretang kulilap meat. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Hulibig na kung pigiriparo kayo ni na Joshua Bino. Oha! Oha! Lapa na lamang subatag na piton mo. Pwede ng pangginamos. Ha? Pwede ng pangginamos. Maski garo ginamos. Doon na ito kaya. Malatos lamang kita ni Ate Marcia. Kaya pag nailing kita ni Ate Marcia. May nakatakanta sa lubungan. Magsala, duman sa may pintuan niya, may nakabalagbag duman na tumagikti. Ang sarawa yun ngayon kami. Ika na, magsala, may kumbako, sanga kibayawa o kibayawas. Sulit pa kayang bayawas. Ngayon, Diyos wang iningi. Tuga-tuga na ngayon, maagidigdi. Ano ka natin, Marcia? Dahil bang kaya sa motor? Ang pigilaw man ni Diyos, sa auto ko, ta, kaya ngayon mga limang sakong batag. Go! Oha! Sisay daw inay! Ilihidong opisyal! Dahil tangani tapos ang sisyon! Garmuya ng tapuson! Na mamalisyahan! Muya na daang dumulok sa mga nag-oobserbar na OJT! Malainon makahiling si padi! Hiling pa sana! Garmuya ng papakon ang mga chicks! Yun na nga, nampig na taramta! De, grabe man ang dapat magrespeto siya. Respect. Di ba? Ma. Ako nga, niling mo lamang akong nakiiba sa inda. Nakioro niyo. Inda. Sinda. Di ko sure. Kaya akong makiiba. Di ako nag-iba. Di ko sure. Anong day mo sure? Di mo. Latasun taga. Di mo. Professional baga. Bata ngunyan baga, huli week ngunyan. Bawal ngunyan ang pag-utik. Kaya nga, sabi ko, deko sure. Sarawayo. Pero, idol ta kata, professional. Pero, kwan man talaga, ang mga approach talaga sa mga arugan, dapat pang professional man. Correct. So, ang dating, diyan sa normalisyahan. I mean, sabi kan text, ay sandali, happy birthday muna kay Charlie ate. Kang istanza muna kay Charlie ate Junior. Sa akin niya, happy birthday po. Ang mga diskarte mo ngayon, Henry M, aram kong efektibo yan. Kahit ito pa, ay. Karo man ini, malasarawa yun man na ini. Oh. Bata birthday ngon yan ni Mary Lalaine Lourdes Mendones Grajeda. Ay, hindi pala ito birthday, Joshua.
Pasado na siya sa board kang medical technology. Medtech siya. Congrats. Congratulations po. So, niece ni Madam Estelet na Mindones. Ano ang niece sa Bicol? Pamangkin. Kapag una ko tuhod. Pamangkin? Opo. Ah, pamangkin ah. Ano mo kayang niece tuhod? Kaya baga, my toes, my knees, my shoulder, my head. Di ba? Medtech. Lourdes Mary Lalaine Lourdes Mendones Grajeda. Congratulations po. Yes. Ano nangyari naman kay Busing? Tigun sa Kuala Lapnit. Ang opisyal na ini. Dae mo hunaon na chickboy. Ta sa inot na hiling, malumoy-lumoy. Ah, garimidbid ko ini. Estimate ko iyo. Garitaran ko ini. Grabe ang pakurukunday niya kang bitis niya. O kakamit niya. Buda pag minalakaw siya, nagtuturutab yun paminsan ang piad niya. Iyo. Iyo, aram ko yun eh. Nose mo na. Nose ko siya. Matagal ko na siyang nose. Garip palan, pakuan niya sana ito. Pagpanag ka. Marina diskarte. Ha? Marina diskarte. Correct. Ika pagmalisyan. Pagmalisyan, tulos. Oh, tapos... Si Adalang ko daw na Estelle Ars. Adalang ko daw. Hindi ko naram ini ni Bossing, ano yan, ni Bossing na Richard Opinion, mga Estelle na yan. Estimate ko. Si Bossing Richard Opinion pag nailing. Kung aram yan, aram ka na Estelle Descarte. Estimate ko, inagihan niya na. Sailing ko, inagihan. Ako, sailing ko, gari na Estelle ko man yan. Kaya lang, na-epektibo sa kuya. Bako nagpalo-halo ka. Bako man ako sa nagpalo-halo, migo. Si doktor. Ay, dahil kumataram. Baka madiskwido. Diyan kaya, nagkawara ka sa pamahawan naman. Palo-halo ka pala nga ya. Awin na. dahil kumataram talaga. Basta ako dahil pa ako nakapapansit na ako muna abihon sa dito sa estasyon. Oo. Doon ako nagpahalo-halo. Noel, natusunta ka na with me ako pagkakosarya. Sige. Namalisyahan. Oh. Nagarong babaero. Kapag may nakursunadahan, Pahit pagparahilinga, maski oras trabaho pa. Ano doon ako? Sa hanggang hiling sana siya. Doon ako eh. Timit ko. Ako hiling ko. Ang mga araw ka ng mga mahiroon, gari hanggang hiling lang yan. Mas maray so, payarom. Mas maray so, dahil siya napigiling. Tapos biglang paghiling mo sa'yo, paghiling ka man pala, magayon. Tapos biglang nasa sa'yo mong marani, good morning, sir. Oh. Awin na. Pata-Miyerkules santo na pala. Sayang ngayon, nahudyan akong itangaki. Iyo, sayang man ngayon po kasi ngayon inot ka ngayang pinangaki. Siguro ngayon kung sabay nga kitang pinangaki, kitang dua. Dahil na komportable ang mga chicks. Kasi gipag paratitigan ni Pade. Iyo. Kadiit-diit pati, muyang rumane. Pade, focus ngayon muna sa trabaho. Munan mukaan, tubuan kikulatoy. Iyo na nga ni An. Relax na nga ni. I-relax ang sa imong namamatian. Uh-huh. Nga ni wara kang abunaran. Nyan. Pamiling magayon-gayo na mga daraga. Bako bagayang minasilinsyo. Tawo na mo sa pigtitibusan. Nyan. Day na papamugta. Nyan. Gari bagasuayang biting makaturog na. Uh-huh. Adi, relax. Trabaho mo na bago ka duratan. Iyon nga niya. Ang kanya kaya sala? Ang diskarte niya? Dahil naman nag-agi sa imo. Dahil naman. Papurado sa kuan. Sala. Tatong ka para pupokus ka sa mga araw ka. So mga katamtaman sa nandating. Correct. Tatong ka para pupokus. Dakulog kang kaiwal kaan. Diba ka sa katamtaman sa nandating? Tulo mo. Ay, medyo dit sa nang kaiwal mo. Tulo mo lamang. Kung dahil sa nang dating. Sarawag ka agad. Mas maray sa daing dating, dahil kang kaiwal sa buhay. Correct. Karawa yun, mana.
Hapon na naman sa ko. Tagal naman ako. Na-stress naman ako niya na aga. Tag may nag-apo. Di yun na ito. Ayun na. Okay. Ay, nako. Oha! Joshua, this is Jimmy. Si Isay daw iyan, nasarawayon na iyan. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. An mga helang kang atay, aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga hilang po na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tap, abako lang pagkaon ha, pati mga tugang pag-inom kita ba, umingat ka mo tabi, pag-una nindo, kang rup-rup nindo, kang sabaw kang kung ano na. Bulalo, ang sebo kaan, ha? Tapos ang kaugmahan, kunday ka mo magbabago, as in tanganing maugmang atay, kay puan pong sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud as in proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kaini. May bisyo man o dai. Mahilig uminom o dai, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya Liver Lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Sige. Sige. Sabday mo na ngayon, pigpapi. Dahil mo na baga nga niya pig card, kaya difícil man matrace ini si Joker. Latosun ko yung sunog kainisipan kain ni Joker na naman. Bueno, o yan tabi, mga tugang at mga importante itang mga istorya mo niya na pagkaaga, hindi po sa DCGB. O di, taon-taon, tabing alas 7:30, makauron ta mga tugang ang regional director kang DTI. Si Department of Trade and Industry, regional director, Dindo Nabol. Imagine ah, pambihir ako makailing mga tugang ki official kan gobyerno, makamidbid ki tao sa gobyerno na 7:30 willing po siyang magtrabaho. As early as 6:30 willing siya po na magtrabaho. Ah, di ba? Kaya 7:30 taon-taon, kaya saludo kita din kay Director Nabol kan DTI. At dyan po taon-taon mga tugang, magkakauron ko siya regarding the one sa 125 na diskwento kan mga senior citizens. Buda tabi, mga PWDs. Diba? Kaklaruhon tayo yan. Iyan ang 125 na iyan, anong commodities o prime commodities ang pwedeng ma-avail ka yan? As in, anong pagkakaiba ka yan duman sa 20% discount kan mga senior citizens, buda PWDs. Tan kamo bagang mga seniors, kamo na mga seniors. Kaya makusugon ang buhat mo, tumaram na, kamong mga seniors. Dahil pa man pa ako sa seniors. Ikaw baga kamo kit 20% discount, di ba? Sa transportation, hotel, restaurant, kung saan ka mo makabakal dyan, pagkaon, etc. Iga po ka mo kay yan. Kaya po, ano ini, ang apod ka iyan. Ika-clarify ta taon-taon iyan. Mga tugang kay, ano iyan, kay Director Dindo Nabol. Kung ano po iyan, ano iyan, sarabay iyan gabos na may 25 pesos ka na per week na diskwento. Pagkatapos kan 25 pesos mo, 125, may 20% discount ka pa. Yan. Iyan ang kanon. Ayun ang kaklarohon niya to, tabi. Ubod araw iyan ang mga prime commodities na anta sabi ni Director Nabol ka nagapun sa kuya kasuhapon. Kasabay da diyan sa mga agricultural products. Buda produkto da tabi kang mga pigmo-monitor kan Department of Energy. Ihaputa kung kasarabay diyan ang kuryente.
di ba, sa mga senior citizens. Hmm. Buda, mga prime commodities, napig, ano yan, napig, mumonitor, mga tugang, serarom tabi kang DTI. Okay? O yan tabi. Mga tugang ansatuya na kwan. Okay? Sa, ayan tabi, abangan nito, Tonton, magdagog po kamo, so baka may mga hapot kamo, Tonton, may mga clarifications po kamo, Tonton, iyo tabi yan, mga tugang ansatuya na papasadahan duman sa programa niya tong anhapot po, digdi po sa DCGB. Duman po yan, 7:30 to 8 to 9 sa satuyang programa, mga tugang sa DCGB. Okay? Yan tabi, abangan po, Tonton, lang yan. Ini pong advertisement, sandali lang ata. So amigo ko, i-announce ko sa inyo, baka gusto mag-order ki lechon manok. Na ibang lechon manok tabi ini. Dyan sa Janmer Rotisserie, mga tugang tabi, Janmer Rotisserie. Rotisserie. Yan, ha. Iga po sinda ki special delivery sa maabot tabi na Easter Sunday. Yan, ha. Sa maabot na Domingo, kung ma-order tabi ka mo kilitsyon manok na naiba, buda ang order niya mga tugang. So, ang mga kwan niya baga, ang sa iya tabi na, ano yan, ang sa iya po na ingrediente, may halong herbal, buda imported tabi. Yan, naibang kaya, naiba tabi ining lechon manok na ini. Mag-text po ka mo digdi sa numerong ini. Ang advertisement niya po epektibo sa Lunes, igwa akong material diyan na maere tabi sa Lunes digdi po sa DCGB. Rotisserie Janmer, Rotisserie. Diyan po iyan sa Tula-Tula, Legazpi City. Kaya sa Lunes madadangon nindo ang advertisement kay ini tabi digdi sa satuyang programa. Ang numero po gusto nang mag-order para sa reservation tabi sa Janmer Rotisserie 0961 54 55345. Nakisuyo kayo sa Kuya So tagsadiri. 0961 54 55345. Pwede nga niya pare paki-advance muna kay ning or ano yan, delivery orders tabi sa kwan, orders for I mean orders for reservation palan. Pagpa-reserve ka mo sa order tabi kan litson manok ta nganya ko, sige pwede man. Tay, baka lamang eh dakol lamang order sa kuya. Pambayad ko ngayon sa advertisement ko sa imo sa phone sa Monday. Pambayad. Baka lamang eh amigo dakol lamang order sa kuya kang lechon manok. Pambayad ko ngayon sa radio advertisement ko sa imo. Trabayon ka kanya ko. Ako pa ma-provide ka basta ngaya. O sa Monday, madadagong rin doon material ka ini. Dyan may rotisserie tabi. O sa mga orders for reservations tabi on Easter Sunday, text or call 0961 54 55 345. Okay? Yan po ang satuya na mga kwan, mga mahalagang informasyon hindi po sa satuya na programa. Sabi ni Ate Marcia, Wednesday morning sa gabos ng tagahanga mo, padaba ni Mama paro ako si Diyos wadaiman mamakol in God's time we see each other again. Sabi kan padaba kan mga busy, day ka mo nasa, day ka mo sana, presidente na ka mo. Ate Marcia, good morning tabi sa imo buda kay Mama Paro. Padagos lang ang pangaji. Salamat kan sa rumbagan tabay. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near. Bring me near. Draw me to your side. And as I pray, I'll rise up the eagle, and I will soar with you. Your spirit is beyond
in the power of your love. Thank you. God is good all the time. Have a wonderful, blessed Holy Wednesday. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa,